Tere, mina olen Lumi Praks ja ma olen 9-aastane. Mu idee on Bestbox. See on masin, mis teeb pudelitest mängu asju. See töötab nii, et see on väljas poolt. Siit sa paned selle sisse ja siit sa tuleb välja. Siin on ekraan, kus sa saad valida, mida sa tahad. Siin on koht, kus sa paned sisse, siis see purustab ära. See sulatab ära, siis see vorfib ja siit see tuleb välja. Vajan abi selles, et leiaks tiimi kaaslast kedagi, kes aitaks mul seda ehitada. Aitäh kuulemast!